Hello friends, welcome to my YouTube channel. Tuna hin sei diu chule permanent live location iti mi a i vet diu ham na. Example a, na inkote na naote ham ahilou le, na dongmanu ham, na dongmapa ham na. Amaho live location permanent akum kum a iti na vet da ham ti chu i hin sei diu hin. Hijeh chun abula kona jona gei na hin vetpeh diu in ka hin tem uve. Ok, kipat masang ka min chule Bunga hin, ka kipat in ka video ho abula kona jona gei na hin vetpeh jing kipa thu ka hin sei e na. Ten ka channel a thah na lungset in like, share, subscribe na hin bolpeh diu in ka hin tem uve. Ok, kipat masang un. Cha hi ka sei banga permanent a um in, ten temporarily um in na. Temporarily chu kong ka sem a, tia chu normal tah a ka hin vetsah jeng thei na. Ahivang permanent chu ka sei banga chu, pay bol a bol, kihil ngai na. Chu mi ijat ham khat in video a kona na hin vet uva, mi ijat ham khat in, hin bol in pay keihon hin pe nang in ti jeh uva chu mi ijat ham khat in na hung kitho uva, na hin pay jeh uva chu kong langa hi ka pay a na, ka hung kihil a chu ka hin vetsah e na. Interesting ding hin video hi, ten headband a jong ding hin, ten le man dinga jong phatah e na, ase langa hilou a, pha langa i man a le het dinga jong kho, man dinga jong pha. Hijeh chun abula kona jona gei na hin vetpeh diu in ka hin tem. Cha hi ka hin hilchet na dinga, phone ni ka hin la e na, che phone ni hin live a ka hin peh ding hin. Example a che, ga kisei le, che kei a hitai na, ten che mi a hin. Ahilou ka inkote a ham, ahilou ka dongmanu ham, ka dongmapa a ham. Hina che phone hin. Ama phone chu ka man ngai ahi che. Ama phone bei a chu na bol thei lou le na. Ama phone chu na la ding. Cha screen a ka hin vetsah banga hi. Che chu het ding na. Che nang phone hi ding, ahilou che ama phone na. Che nang phone, che ama phone. Screen a ka hin vetsah banga hi. Ama phone a chu ipi na bol ham ti le. Ama phone a hi na che ding. Hoiya che diu ham ti le, ti video themkhat hung sao thei, hung sao mai thei na. Phatcha ka hin sei ding jeh chun Google a na lut ding na. Google a na lut chai teng le, cha hi ipi na hol ham ti le, GOOGLE, Google, LIVE, live, LOCATION, location ti hi na hol ding na. Ti na hol chai teng tia hung dot hin number, pin code, photo kiti in, with live view ti na. Ahivang cha na che lou ding, noi langa hi che suh be le, che suh be le chun Google Map, find local business, view apps and get driving location in Google Map kiti hi che meh diu hi na. Che meh chai teng le chun tia interface hung um ding na. Koi phone a ham ti le, na loinu ham, na naote ham phone a chu na bol ding na, nang na vet ding jeh a chu, ama phone a na bol ding. Tia hung um in, cha hi ipi na bol ham ti le, amasa a chu WhatsApp ma pa a chu direct tia kona ga kishare jeng ahi na, WhatsApp ma kona kishare jeng ahi chu, chu ka sei banga chu 1 hour, 15 hour, ahilou le 8 hours chana bou chu um thei ahi na, ahivang che permanent ahi na. Chu iti bol diu ham ti le, achung langa chu ga ve le chun ama profile hung um ding hin, Google profile, Gmail profile um ding ahi na. Gmail profile a chu lut le chun tia hi manage your Google account tin, ten profile, your timeline ti ho um in tin. Cha hi location sharing, location sharing hi na meh ding. Na meh chai teng tia interface hung um ding na. Interface hung um teng le, Ngai jep in tia hin hung um ding ga sei pha leu hen. Achung langa profile um tin ti teng le hoiya che ding location sharing a hin na lut ding. Na lut chai teng tia interface hung um ding na. Stay connect. Stay your real time location with friends and family ti hin na friends ham na family ham to na jouse chu na. Share your real time location with your friends ti hin they can see where you are and share with amahon na hin het ding na hoiya na um ham. Tel nang na kishare nom a le ama nang umna chu na ga kishare kit thei ahi na. Then location is update even you the apps is not used. Chi location hi ni update jing ding ahi na. Aman location chu off hen lang ahilou le i khat nung le um jeng ding ahi, ahivang location chu atha, a kisharing pa chu atha lou ahile um jeng ding ahi na permanent a. Nangin na ga tha ngai, nang na bol a, nang na tha ngai. Chu hin, niseh a update hin net pack anei lou kom le net offline a jong chu update ding ahi na. Sharing location a hi na lut ding. Na lut chai teng chua hi kasei banga chu amasa a chu normal pa a chu temporary pa a chu hours um in, na chang hours um in, ahivang chong hi increase ni, increase thei hin. Example a chi 24 hours, 12 hours chan hi chi hi na. Ahivang eiho chun 12 hours lou permanent a i dei jiu a chu hoiya che diu ham tile, until you turn this off ti pa hi meh diu hi na. En i tha tah a ase a chu vet vet leng thei hi na, chi chu pa chu bol diu hin. Ten chi jou teng le ipi bol diu ham tile, na phone a chu, nang na vet di ji a chu, na phone a chu na share diu hi na, example a house number hi ka, cha hi ka share diu hin. Chi na meh ding, number ho chu na meh. Masa chu WhatsApp ma direct mi a kona kibol hin, chi WhatsApp hi poi na, direct normal message na che diu hi. Normal message na che ding, ten share na meh diu hi na. Share na meh tai ten tia hi hung um ding, ten chi send na meh ding. Send na meh ding, ten deliver hung um in tin. Chi jou teng le chun ipi na bol ham tile, phone khat pa na lut diu hi na. Tia chu na hin share chai teng le ama phone a kona chu na phone a na hin share teng le achunga hi, na phone chunga hi tia hi interface hung um ding, notification bar a hung ding hin. Cha hi example a, cha hi hung in na, chi. Bonga Zote at Gmail tia hin tin, hin sein, koi email a kona hin kishare ham tile Santi Kropi kiti hin cha hi na lut diu na. Na lut chai teng tia hi hung doh diu hi ama location chu. Ama location tia hung doh diu hin, teng hoiya um ham na. Cha bona hung kisei teng. Cha noiya share location with Santi Kropi hi chi meh kho ngai pon. Chi ipi na bol diu ham tile direction, lai le le a direction um hin na meh diu hi na. Na meh chai teng le ichan a na kikah hon ham ti ho jouse chu hung doh diu hi. Chi chu hin, na ga het ding, teng le, hello, na che got ham hi le. Tia hi start hi meh le chun dismiss um in tin tia hi um diu hi na. Head, then you will arrive at your destination. Head, then you will arrive at your destination. Hoi langa hi na che got ham na, cha bona hung kisun le, chi chu hin aphat na. Kipa na bula kona jona gei hin vetpi jeng kipa thu kahin sei na. Cha kona hi, na trace, ama phone a kona chu, na hin trace chu, nang cha hin na off lou a hile, akum kum kiti le, permanent a um pai pai diu na. Na off a le vang chu, stop na meh a le vang chu kichai jeng diu na. Ahivang chi, stop na meh lou a le tia hi um um jeng diu na. Na hon seh le tia hi um um diu. Example a cha hi, ama a hi, email hi um um jeng diu che. Chi chu hin ka kipa bula kona jona gei hin vetpi jeng kipa thu kahin sei. Kipa.